Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah highlight inti dari video kali ini. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Allah mempertemukan kita walaupun lewat dunia maya. Ini bukan kebetulan tapi sudah takdir dan garis Allah. Anda digerakkan hatinya untuk masuk di channel saya, dan kebetulan saya diberikan ridho, izin dan kemampuan dari Allah untuk membuat channel ini. Mudah-mudahan pertemuan kita ini membawa manfaat sebesar-besarnya. Salawat dan salam mari selalu kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad SAW, Nabi dan Rasul pilihan yang telah membawa kita dari alam kegelapan menuju alam terang benderang. Dengan mengucap Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, mudah-mudahan Allah memberikan syafaatnya kepada kita melalui Rasulullah, dan kita bisa masuk ke surganya Allah bersama-sama Rasulullah SAW. Baik, video yang ke-251 ini berjudul solusi bagi Anda yang sedang sakit batuk. Tapi sebelumnya saya sampaikan quote-nya terlebih dahulu. Rasulullah bersabda, manusia itu berada dalam jaminan Allah, dan yang paling disukai oleh Allah dari kalangan mereka adalah orang-orang yang paling berguna bagi jaminannya. Hadis riwayat Al-Haris dalam kitab Musnadnya, Abu Ya'la Al-Qud'i dalam Musnad Ash-Shihab, dan Baihaqi dalam kitab Syu'abnya. Ya, jadi mari kita menjadi orang yang berguna bagi orang lain, ya. Khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia itu adalah yang terbaik, yang berguna bagi orang lain. Baik, video yang ke-251 adalah solusi untuk Anda yang terkena sakit batuk, ya. Ini obat herbalnya: daun sirih 5 lembar, daun saga 5 lembar, kayu manis secukupnya, gula batu secukupnya. Kemudian bagaimana cara membuatnya? Ini cara membuatnya. Semua bahan direbus sampai mendidih, biarkan dingin, lalu disaring dan diminum. Tetapi yang terbaik adalah Anda mengunjungi dokter. Anda datang ke puskesmas, Anda datang ke rumah sakit, kemudian minta nasihat dokter. Minum obatnya, lakukan apa yang dinasihatkan. Dan kemudian apabila Anda berkesempatan untuk umroh maupun haji, pastikan 1 pekan sebelum Anda berangkat, pastikan bahwa batuk Anda sudah mereda atau sudah sembuh. Dan nanti ketika Anda diberi obat maupun apa yang harus dilakukan, itu taati obatnya, diminum. Dan bila Anda berada di tempat-tempat mustajabah di tanah haram, jangan lupa berdoa di sana. Anda minum air zam-zam, dan ingat bahwa yang menyembuhkan itu hanya Allah, bukan yang lain-lain. Maka berdoalah, sholat, sabar, dan ikhtiar. Mudah-mudahan bermanfaat. Kalau ada yang baik itu datang dari Allah, kalau tidak baik itu datang dari kebudayaan saya, jangan dipakai, dan saya mohon maaf sebesar-besarnya. Sebelum saya tutup, saya berikan pantun terlebih dahulu. Batu dibancah, jangan diungkit. Kalau diungkit, kayunya tumbang. Lebih sakit dari penyakit digoda kekasih orang. Ya, jangan ya, mudah-mudahan Anda selalu dilindungi oleh Allah. Baik, semoga bermanfaat. Mari kita akhiri dengan doa subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Alhamdulillah kita bisa berjumpa walaupun lewat dunia maya. Salawat dan salam marilah selalu kita sanjungkan kehadirat Rasulullah SAW, Rasul pilihan Allah yang telah membawa kita minadul mati ilan nur, dari alam kegelapan menuju alam terang benderang. Mari kita awali dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim.
kita tahu bahwa semua umat Islam tentu mau melihat atau mengunjungi tanah suci untuk beriyaroh ya ke makom Rasulullah SAW, dan juga untuk melaksanakan rukun Islam yang kelima, yaitu ibadah haji. Kita semua yakin dan percaya bahwa tanah suci merupakan anugerah bagi Allah untuk manusia, di mana merupakan satu wahana ya pertemuan umat Islam seluruh dunia saat itu. Kita semua tentu akan ingin sekali mengikuti kegiatan itu berupa haji. Kalau toh tidak haji karena terlalu lama untuk menunggunya, mungkin kita bisa berumroh ya. Kemudian kita juga tahu bahwa tanah suci ini banyak keajaiban di sana, banyak hal-hal yang di luar nalar begitu, tetapi itu semua adalah atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, kesempatan ini saya akan menyampaikan beberapa kisah, beberapa hal yang terjadi yang merupakan keajaiban ya, dan hal-hal yang menarik yang terjadi di tanah suci, yang merupakan testimoni dari apa yang saya alami, dan juga dari referensi yang pernah saya dengar, saya baca, kemudian saya ulang kembali untuk menceritakan di sini. Tentu saja ini masih banyak kekurangan ya, tidak seindah apabila Anda bisa berkunjung ke tanah suci sendiri, tapi setidaknya mudah-mudahan memberikan motivasi akan kerinduan kita, terutama bagi yang belum pernah, yang sudah pernah ke sana pun sangat rindu ya untuk bisa hadir di tanah suci kembali ya. Yang saya hormati para pirsawan semuanya, jadi tujuan saya untuk mengunggah ini adalah untuk membunuh lupa, biar waktu yang ada pada diri saya setelah pensiun ini masih memiliki manfaat bagi orang lain, sehingga saya membuat konten ini. Kemudian saya juga ingin memiliki satu jejak digital yang mudah-mudahan nanti setelah saya meninggal bisa diputar kembali dan bisa bermanfaat bagi orang lain. Yang ketiga, saya bertujuan untuk meningkatkan keimanan untuk saudara-saudara semua, juga untuk diri saya sepanjang masih hidup ini. Mudah-mudahan iman kita tetap meningkat ya, sebagaimana Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqillah, mari kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sampai kita meninggal selain memeluk agama Islam. Kita pertahankan keimanan kita, kita pertahankan keislaman kita, tidak hanya untuk diri kita, sampai anak cucu kita. Kemudian saya pesankan kepada anak cucu saya, kepada saudara-saudara sekalian, tegakkan sholat, tegakkan sholat, tegakkan sholat, sebagaimana Rasulullah berfirman, sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, as-sholatu imaduddin, faman aqomaha faqad aqomaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sholat itu tiang agama, siapa yang menegakkan agama dia menegakkan sholat, atau ya menegakkan sholat maka dia menegakkan agama. Jadi barang siapa yang meninggalkan sholat maka dia adalah merobohkan agama. Kemudian disclaimernya, bahwa unggahan ini, di dalam unggahan ini mungkin ada kesamaan ide, kesamaan pandang, kesamaan pendapat, kesamaan nama, kesamaan tempat, mungkin itu adalah kebetulan, dan manakala itu mengganggu Anda, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Kemudian saya tegaskan bahwa saya bukanlah seorang kiai, bukan seorang ahli agama, saya manusia biasa yang masih harus belajar. Maka kalau terdapat kesalahan, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Yang ketiga, mungkin judul
title dan caption di thumbnail video ini atau keterangan di description mungkin berbeda dengan apa yang ada di sini. Saya mohon maaf sebesar-besarnya. Yang keempat, bahwa unggahan ini saya khususkan untuk anak cucu saya, keturunan saya, keluarga saya. Tetapi manakala Anda yang di luar keluarga saya mau mengikuti dan mau selalu menyimak channel ini, video ini, saya ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan bermanfaat bagi Anda dan sekeluarga. Yang kelima, bahwa unggahan ini sifatnya itu masih subjektif, masih banyak kekurangan. Oleh karena itu perlu disempurnakan. Bila ada yang lebih, pakailah, itu datangnya dari Allah. Tetapi bila ada yang kurang, itu adalah dari kebodohan saya, maka maafkanlah. Maka sebelum saya tutup, saya doakan mudah-mudahan kita semua diberikan keberkahan, diberikan kesehatan, diberikan perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di samping unggahan ini, saya juga memiliki video-video yang lain yang bisa Anda simak setelah ataupun di video ini, yang bisa Anda tonton setelah ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad.